Aha, bei dir han ich widder, das hat's zu, Icarus. Ja, ich weiß, am Freitag hat's ko Folge gegeben. Ich hab jetzt aa grad noch mit die Mission von, also von letztem Mal abschließen müssen, weil's mir ja net gespeichert hat. Ja. Ich hab jetzt grad gesehen, jetzt bin ich widder reigekommen, Woche 20, Update, das is bloß Dekorationszeug. Ich bin mir jetzt net sicher, gehen mer da her oder machen mer das noch? Aber ich glaub, mir gehen jetzt mal in das da. Ich will widder was Neues sehen. Ganze Sandsturm. Ich glaub, das is entspannt. There's been a development. UDA are pushing Lagos hard to open up new parts of the Terra Zone for prospecting. But almost no one's come back from up there, so on-the-ground data's non-existent. And no drop zones yet. ZP labert widder. That's where you come in. They need someone experienced to find a way into the region. Should be plenty of resources, but who knows what else is roaming around up there. You up for this? Ja, ich weiß noch net momentan, ob ich eventuell mal e Icarus-Pause mach oder so, keine Ahnung. Weil schon immer, es is schon alloa schon immer irgendwie e bissel doof zum Spielen dann. Weil du brauchst halt immer lang und die Mission, das, da brauchst du einfach mal irgendwann mal e Pause so dazwischen. Aber ich wüsst halt jetzt aa grad gar net, was ich sonst spielen möcht. Macht dann schon widder Bock so, aber mir haben jetzt Level 50 und ich weiß net, ob mir jetzt weiterleveln oder net. Das war halt schon ganz cool, wenn mer das mal wissen tät. Ja, ich entlass euch jetzt mal, bis mer gelandet haben. So, müsst euch das net geben. Normally, get their own people to open up new areas. They like to get in first. But they've been losing folk left, right, and center. So, here we are. At least the goal's simple. Just get there and plant a beacon for supply pods. Destination's on the map. Tricky part is, doesn't look like there's any natural pathways. So maybe you're gonna have to make one. Andere Richtung. But first, you gotta get there. Don't let me hold you up. Grab a beacon and get going. Finde eine Route an den Rand des Flussgebiets, okay. Erstmal da Stickis sammeln. Prinzipiell tät ich jetzt net am liebsten die ganze Sachen farmen widder. Aber wir haben ja viel zu wenig am Exotics farmen und sonst können wir niemals einfach Ausrüstung mit. Ja. Vielleicht sollt mer das halt einfach mal machen, dass mer sagt, so, mir gehen jetzt nur Exotics farmen oder so. Weil du es halt doch für das meiste brauchst. So. Is da mal einer, der scheiß Baumarzt da? Stellung. Stoner brauchen mer. Steht so dabei? Na, steht net dabei. Muss mer nur selber erkennen, was das is. Liegt da widder kein Stor so rum gefühlt. Oh, find ich mal Kürbisse oder was? Ich wunder. Wenn mer mal was anderes findet als wie Dings. So, jetzt können wir uns mal die Spitzhacke bauen. Dann können wir uns ein paar Pfeile machen. Okay. Okay. So, do was, was ma so net essen soll, oder? Ja. Typisch. So, den HP-Balken is schon echt nice. Natürlich. Natürlich. Scheißviecher, Alter. Der hat schon so viel an, Alter. Das is jetzt schon nervig. Das is jetzt schon mehr als wie nervig. Müssen ma noch e bissel Sticks sammeln. Hätt schon einfach die Hälfte von unsere Pfeile oder alle Pfeile einfach braucht, die ma gemacht haben. Wenigstens sieht man so Lebensbalken jetzt momentan. Klar. Klar gönnst du erstmal den anderen, gell? Was denn sonst? Klar. Reparieren ma das mal. Wildschwein. Weiß ich net, was das is. Ich seh's halt net. Skorpion, natürlich. Was war's denn sonst? Skorpion, der wo sich in den Sand eingebuddelt hat. Was is denn nur einer? Scheißviecher. Muss aber da um. Nervt mich jetzt schon, Alter. Ich geh mal an dem mal so vorbei. Schaut gut aus, gell? Wildschwein, okay. Ich mein, mit dem können ma locker nur Level aufsteigen. War einfach unlogisch. Du bist zu mir kemma, Bro. Ich überhaupt nix von dir. Kumm net zu mir her, wennst mich dumm anlaberst. Dir nix do. So, nemme mer do noch weg. Dät er mi do angrunzen, ey. Hallo. Ah, na. Oh. Wo is jetzt er? Do is er. Ja, mei Nos. Na. Entschuldigung. Heit. Was is, wenn ich so viel red? Vibriert anscheinend mei Nos immer so, ich weiß aa net warum. Oh, mir müssten mal. Ja, eigentlich müsst ma mal Feier und so mache, aber ich hab jetzt net wirklich Lust eigentlich do drauf. Und Ghillie-Rüstung müsst ma ja mache. Klar, Alter. Der so viel Ding gehabt. Was, Mann? Finde eine Route an den Rand des Flussgebiets. Ich muss das aa mal mitnemme, ne? Elefanto. Servus. Oh, wie viel sind denn da schon wieder unterwegs, Alter? Hey, was? Do los, Alter. Nie hab ich so Probleme damit, kann doch net auf einmal. Scheißviech. Muss ich mal noch en Verband mache. Jetzt kommst du nur daher, Alter. Hat ma doch net aa mal sei Ruh, oder was? Herstellung, Verband. Echt, ey. Oder net mal 5 Minuten sei Ruh, ey. Ja, hallo? Herstellung. Das mit de Lebensleisten is schon. Und schon wieder Skorpione, Alter. Den immer da, wo ma's net brauche kann, Alter. Da is noch einer. Da han nur Skorpione überall. Was is los? So wie als dät's nur bei Skorpionen rumstehn. So is das grad. Da is aa einer. Natürlich. Jetzt kemmen nämlich alle daher. Hallo. Hallo. Kemmen auf einmal fünf auf einmal daher. Die verfolgen uns jetzt einfach, 100 Johr verfolgen die uns jetzt. Wahrscheinlich. Jetzt mal war's auf alle Fälle so, da haben sie uns so lang verfolgt. Alter, Stor brauchen wir da. Hey, den kann man nicht abbauen. Was is denn das für Logik? Jetzt fehlen uns Sticks. Klar. Klar fehlen uns jetzt Sticks, Alter. Nicht legen. Hallo. Ich hab schon gemerkt, es sind sehr viele Skorpione da wieder unterwegs. Da einer, da einer. Ja. Er sieht mich, obwohl ich hinterm Stor bin. Drecksskorpione. Schau mal, wie viele Pfeile die schon wieder gebraucht haben. Die haben jetzt schon wieder fünf Pfeile verschissen, Alter. Sau nervig is das. Überall sind diese Scheißviecher, Alter. Klar, is jetzt auch noch kaputt. Das is auch fast kaputt. greifen mi nit o. Okay. Ich hoff bloß nit, dass do der Boss is, Alter, der Skorpion-Boss, Alter. Dät mi jetzt awwer aa nit wundern irgendwie. Awwer ich hab bis jetzt aa noch nie do e Höhle gefunden in dem Wüstengebiet so, wo ma irgendwie reigehe kenne. Ich glaab, emol oder so maximal. Schaue ma mol do uff. Ja, brauche ma jetzt emol noch. Bambara hätt ma noch packe müssen. Ja, is jetzt wurscht. Is mir jetzt hoffe, dass do rum noch was is. Awwer ich denk mol scho, dass ma das nit das Problem haben. Do schaue ma jetzt einfach, dass ma irgendwie do rum en Baam finden, was ma den mache kenne. Dann kenne ma mol unsern minimalen Fleischvorrat do mache, dann haben ma mehr Ausdauer und so. Do is aa scho widder irgend e Viech, Alter. Oh. Muss echt scho die killen. Kann ich nicht drum rum. Tut mir leid für dich. Es tut mir leid für dich. Einen Baum hätte ich gebraucht. Es ist jetzt doof, wenn das so ist. Mei Kohle werre ma nit finden. Also, Gazelle. Ah, Zebras. Zebra. Was war denn das jetzt schon wieder? Ach, Elefant. Eins Elefant. Das war das ganze Ding, das brauche ma eh nimmer. Klar, Alter. Alter, Alter, blödes Maul, du Scheißviech, Alter. Nee, das wollt ich nit. Mit den Häuten. Die Knochenmilch, wo der angeblich drin hat. Schau mal, da ist wieder Wolf. Ein Wolf, ganz was Seltens. Seltens Gesicht, hey. Lang nimmer gesehen, aber gleich wieder erkennt, gell? Aber Level 75 gewonnen. So. Jetzt müsste ma schauen. Wo is der Chaparral? Hä, was hammer noch fast da? Braucht ma Wasser. Wasser dat ma brauchen. Jetzt langsam a Problem. Ziehen ma doch da hin. Bison. Hä? Is mir jetzt veräppelt? Hä? Einfach net Zeit, Alter. Sieht ma einfach meine Pfeile net. Okay, jetzt sin ma aber gleich dort. Normalerweis misst ma da. Irgendwie en Weg muss es immer geben. Es gibt immer en Weg bei Icarus, is ja so. Sehr viele Wölfe, is mir schon aufgefallen. Was da da sin. Schauen ma mal, ob ma Level 51 werden kann. Irgendwas groß. Hirsch. Okay. Da net irgendwo Wasser mal? Natürlich e bissel blöd, ne? Aber was ist, mir hauen jetzt mal kurz en Baum um. Dann e bissel Holz haben. Dann können ma mal e bissel Fleisch machen. Erstens können ma mal Beeren essen. Mal schon wieder mal da hin. Dann schmeißen ma da das Holz einer, das einer. Das einer. Lass ma noch mal kurz durchbrennen. Wasser haben ma leider net dabei. Lass da Beer jetzt. Geht aber weiter weg, gell? Ja. So. Shit, das is mir überhaupt net abgegangen. Dass ma irgend so en Scheiß wieder da haben. Das is mir überhaupt net abgegangen. Hier so Stürme haben und so. Einfach weiter. Einfach weitergehen. I don't want to tell you your job, but if you build a way up that face, sat images look like you'd have a clean run all the way to the Riverlands. Easy for me to say. You're the ones gotta do it. Sieh doch. Ach komm, Alter. Das is ja Kindergarten. Meine Güte, Alter. Ja, e bissel Holz nehmen. Bauen ma uns e paar Dinger auf, weil's ja eh net bleibt. Problem is enda, dass ich a widder da bis da zruck muss, Alter. Des nervt mi schon widder mehr. Ja, da hätten se mi einfach woanders a aussetzen kennen. Un net im Ding-Biom, Alter. Im Wüstendings. So, jetzt mache ma e paar Schrägen. Mache ma drei Schrägen un dann is ja ka Kissen für mi. Bau ich mi jetzt einfach auf, ey. Mir doch wurscht. Mir doch wurscht. Hä? Jetzt muss ich da um? Mein Gott, Alter. Des hätten se ma net enda sagen kennen, dass ich da um soll, oder? Un was abholen soll. Ja, Affenzirkus hier, ey. Schon widder Rumrennerei, ey. Oder kann ich vielleicht da Wasser, na, Wasser hol ich mir jetzt net da. Wenn ma in Flusslande gängen. Da is e Wand, die wo ma net aufekommt oder so. Dann sieht ma natürlich, dass ich jetzt da aufegeh. Weil se zu faul dafür san. Okay. Zipfelsepp is a da. Okay. Zipfelsepp is a schon spazieren gegangen. Wenn er da nimmer is. Was, da hätten se uns a einfach glei davor schicken kennen, dass ma uns des Ding da abholen. Aber na. Wenn ma erst mal in die andere Richtung gehen lassen. Und dann schauen ma weiter. Beschaffe ein Signal vom Landeschiff. Reise auf der Karte. Ey, da kannst du kotzen, Alter. Bis dort und du musst in die andere Richtung gurken. Na, jetzt muss ich ma wahrscheinlich e Werkbank bauen wegen dem Wasser, Alter. Nur wegen dem Wasser. Oh. Kann ich kurz da aufgehen und schauen, dass da irgendwo Eis is? Das is e Ort, wo einfach alles aufeinander clasht. Wald, Schnee und Dinge, oder? Und Wüsten. Ah, da is Eis. Ah, nix wie raus hier wieder. Da hab ich echt gar keine Lust drauf. Die Stund muss jetzt auch gleich vorbei sein. Okay. Was war das so, der Ding, ey? Der springende Punkt da hinten. Das hätten se einfach woanders rüber schicken können, ey. Na, jetzt wird Nacht. Okay, jetzt doof. Sehn dann nämlich nimmer. Bärensepp. Hat da rumgeguckt. Is ja net, gut. Okidoki. Gehn mer direkt über die Wand uff, oder? Därn mer do gar net lang rumscheißen. Bauen mer uns jetzt direkt uff un wenn, dann bauen mer uns um oder was. Is mer jetzt veräppeln. Das is die Brocha, weil... Kann schun wieder speien, Alter. Alter, ich hab kaa Zeit für sowas. Kaa Zeit für so Kacke do, ey. Ja, ich weiß, dass mei Wasser niedrig is. Zeigt mer wieder gar nix mehr, gell. Hallo? Ich hab's doch jetzt grad dort gehabt. Oh, Alter, ey. So. Mir hammer irgendwo da drüben. Ich seh grad überhaupt net, wo mir hin müssen. Da oben, glaub ich. Ha. Oh lol. Da müssen mir wieder oben. Kann ma wahrscheinlich nix mehr bauen, ne? Nope. Ich hab das ganze Holz da drin jetzt. Lass ma noch an den, was ma noch durch und dann. Schau, dass das funktioniert. Hammer noch Holz? Ja. Na, zwo Holz hammer noch. Ja, auf der anderen Seite is wieder Holz. Also, rein theoretisch 2, 4, perfekt. Perfekt. Deploy. Dach drauf. Holz rein. Wo is mein Schlafsack? Hä? Ich hab davor meinen Schlafsack gemacht. Bin ich jetzt blöd? Bin mir 100 Prozent sicher, dass ich einen gemacht hab. Hä? So. Hallo? Ich kann jetzt net schlafen, weil ich dehydriert bin. Möchtest mich jetzt veräppeln? Ich dät mir ja Wasserding machen, aber kann ich net. Da brauch ich Holz und Stoa, das kann ich aa net machen. Ei. Dann machen ma anders. Ah ja, das muss ich aa wieder. So hab ich das wieder net aufgenommen, ich hab's doch schon. Doch, ich brauch's ja wieder für das andere. Drei müssten eigentlich reichen. Kann ich aa Fackel. Ich mach mal nur, dann sehen ma aa wieder was. Ah, ich bin mal gespannt, ob mir das überhaupt noch schaffen. Okay. Dann mal in den Lightspot. Licht an. Da müssen ma um. Hallo? Schon gemeint. Welcome to the Riverlands. It's what happens when you wipe out a chunk of a world and replace it with your own genetically adjusted flora and fauna. An ecologist's nightmare and wet dream all rolled into one. Kann ich das net abbauen? Doch, jetzt. No one knows exactly how exotics are affecting this place, or how any of it's gonna develop long term. Question is, is Icarus gone? Or just resting? Also ich seh gar nix, ne? Das is schon mal das Nächste. Wir haben noch nicht mal unten. Wir sind so tot. Ja, moin. Das war wieder so klar. Bissel Wasser. Aha. Ja, ja, ja. Ach, das is nur so weit, okay. Das schauen wir dann in der nächsten Folge. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da und wir sehen uns bei der nächsten Folge. Also, habediere.